Suav teb nyob sab tim no. Sab ntug dej sab tid yog Suav los? Sab ntug dej sab tim no tib neeg mus mus sab tid ces yog Suav. Cov twm ntawd Suav ntawd. Sab tim no Nyab Laj na. Sab tim no rov los rau sab no tias Nyab Laj na. Suav lub nroog no Huj Khawv na. Huj Khawv. Fuj Khawv. Huj Khawv. Suav lub nroog Huj Khawv na. Lub nroog Huj Khawv nyob ntawm taw choj no rau sab tim no, rau pem no yog teb chaws Suav na. Ho txij li tus choj no rau sab no los mus rau sab tim no peb nyob no yog Nyab Laj na, sab Nyab Laj na. Ces tus dej uas ntws pem no los rau nram no yog tus dej liab na. Ho tus uas los pem qab choj pem no los yog tus dej ntsuab na. Ces dej liab dej ntsuab no, ces tus dej ntsuab yog tus ntws pem qab choj pem los, ho tus nram no nws ntws ncaj nram no ces yog tus dej liab no. Ces dej liab dej ntsuab no. Huj Khawv, Suav lub zos tim no Huj Khawv no na. Ntawm taw choj no rau sab tim no, Huj Khawv.